Хьалха заман чохь вехаш хилла цхьа жима къонах Дисхи бохуш. Ша вехачу заман чохь массарна а вевзаш, вуьйцуш хилла и цӀе яххана, яккхий а, хаза а бӀаьнча юттучу дика пхьар ву бохуш. Цхьана дийнахь эккхавей махкара йоӀ ядина хилла цо шена цунах хӀусамнана. ТӀаккха и шиъ да хиъна цхьана бертахь. Иштта цхьана дийнахь бӀаьстан юьххьехь Ӏахаре дечу хенахь царна тӀера цӀока йоккхуш волуш Дисхис аьлла шен хӀусамнене, шена цунах тӀе ваха кетари тега аьлла. Дера тоьгур ю аьлла, тӀелаьцна хӀусамнанас. Дисхи хӀусамнанна гӀуллакх дахделла, кетар йолийна ца хилла, бӀаьсти чаккхе а яхана, тӀаккха юьйре а шийла Ӏуьйренаш тӀеяьхкина, кетар йина ялаза хилла. ТӀаккха Дисхис шена кетар яьлла техьа аьлла, духе кхиа воьллачу кхунна хиъна кетар а ца йиний, я цӀокарчу сило а эца Ӏохкуш юй. Дисхис ша дина долу шен хӀусамнене омар кхочуш ца дарна, ерриг а эхь кетар кийча ца хиларна новкъа даьлла, кхин дойна а ца волуш, хӀусамнене аьлла цо: «Ас кхочушдийр ду айса делла дош. Ас йийр ю йоккха 5 метр лекха бӀов», — аьлла, араваьлла дӀавахана хилла Дисхи. БӀов йотта тӀулгаш кечдан хӀоьттина, сиха пенаш хьаладоьлхуш хилла, и хӀусамнанас омар кхочуш ца дарна и дагахь а долуш, сиха болх дӀаболийна Дисхо. Дисхи чӀогӀа сиха велла хилла, болх дика дӀабоьдуш хилла. Пенаш сиха кӀеззиг хан заман чохь сиха чекхдаьхна кхо. Вукху тхой тӀе а кхаьчна, тӀаккха цӀеххьана ша хӀиттина йолу уппаханиш 5 метр лакхара хьалаволуш хилла йолу, тӀера тӀулгаш царний кагъелла чувоьжна Дисхи. Иштта дӀакхалхар нисделла къонахчун. Генара чувужуш ган а гина шен хӀусамда, хьаедда йогӀуш мара кхечу заман чохь охьа а оьзна шаьлта Ӏоттаделла, хӀусамнана дӀаялар нисделла оцу дийнахь. Иштта лекхара лаьмнашкара, охьадогӀу шовданашкара, стигалара мархнашкара аз хезара массаьрна а, вевзаш хилла волу, везаш хилла волу, Дисхи бохуш волу къонах дӀавалар дуьнен чуьра. Иштта и бӀаьвнан цӀе а дӀаяхара, Дисхи вогӀу аьлла.